Nyob zoo na, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, cov uas nyiam raug phab zaj tshoob na. Nej coob leej ntau tus ne kuv thov txog kuv hu hu xov tooj ob peb zaug tuaj rau kuv thiab, tsis hais tias ib leeg ob peb leeg hu tuaj coob coob tus tuaj thov txog kuv kom muab zaj txais nyuj hlua no rov qab coj los hais rau peb sawv daws tau mloog. Hais li no mas kuv qhia rau peb cov phooj ywg hais tias zaj txais nyuj hlua no no tias yeej tsis muaj na, hais tiag tiag mas yeej tsis muaj, yeej tsis muaj na. Mas kuv twb tau mus nug tag nrho cov uas tub txawj phab zaj tshoob no hais tias zaj txais nyuj hlua mas muaj nws muaj nws no, tab sis mas kuv mloog lawv hais lawm no mas nws tsis yog na, nws yeej tsis yog li na. Lawv cia li mus hais rau uas niam nkauj kaus txiv nraug seev lauj, nquam niam nkauj kaus nraug seev lauj li ub li no lawm xwb, nws tsis yog phab txais nyuj hlua na. Hais tiag tiag mas xyov tias puas muaj tab sis mas kuv nug tsis tau tau coob tus thiab, ua li koj mas yus niam yus txiv hais los lawv kuj muab hais zaj niag cob tig los mus rau zaj niag txais xwb pheej ua li kiag kiag xwb na. Mas qhia rau peb cov phooj ywg thiab kuv cov phooj ywg hais tias yeej tsis muaj zaj txais nyuj hlua no. Ua li lawv ib yam li nej thov thov coob coob tus lawm tias kuv muab coj los hais na. Lub hauv paus no tias nws, kuv mus nrhiav kuv los hais xwb na. Txawm hais tias kuv hais tsis zoo no ces sawv daws zam txim na. Nej cov phooj ywg nej thov thov txog kuv tias kom kuv muab coj los hais no tab sis kuv hais tsis zoo los muab dhau ua dog ua dig xwb los sawv daws lam mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb na. Nws tsis hais tias yuav yog ib zaj txais zoo zoo muaj qab txawb hau khwb li zaj cob na nws tsis muaj na. No ces lam muab hais ua dog ua dig xwb na, sawv daws sib cog mloog tau na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv ne, tim yuav neb nkawm me koob txiv mus lawm thiab cov niam cia. Yog xyoo no tes kuv niam kuv txiv nyaj mus ne, nus ntxhais muaj nkaus ntxawm tes sawv li tseem los daub hlab na. Nws yuav ntim tau nws cev lawm txias zam sib li yeej nqis sawv kab ni. Nws los ua tau kuv niam kuv txiv lawm pom yawg leej mus tub roog ib leeg mus zoo nyab na. Ces yog xyoo no tes kuv niam kuv txiv nyab mus lawm ne, nus ntxhais muaj nkaus ntxawm tes nws sawv li tseem los daub sev na. Nws yuav ntim tau nws cev lawm txias zam sib li yeej nqis sawv kev ni. Nws los ua tau kuv niam kuv txiv lawm pom yawg leej mus tub roog ib leeg mus zoo sev no. Ces yog kuv niam txiv nyab mus lawm nees nus nws ntxhais muaj nkaus ntxawm nws leej mus nus lawm tim hlob ces nws yuav sau li zog tsev plam dhau lawm tsev tau na. Sau tau nws ib rab mus qub hlau ces yog nws leej mus nus kwv tes nws sau li zog tsev plam dhau tsev txuas. Sau tau nws ib rab mus qub txuas ni ces yog nws leej mus nus lawm tim tes nws yuav sau li zog tsev plam dhau lawm tsev tau. Sau tau nws ib tes mus noob zaub na, nws yuav coj los phim cuam rau nws nkaus muaj tub li ntxhais. Nws nkaus muaj tub li ntxhais yuav coj mus wb li lawv tuam rov nram roob na. niam mos li nyoos ob tog lawm tuaj ho, nkaus muaj dej ntsig li voog ob tog los. Nruab nrab tes nws yuav tseg cia nws nraug nus coj los mus lawm yees noob no los ces yog nws lees mus nus kwv tes nws sau li zos tsev plam dhau lawm tsev tag, sau tau nws ib tes mus noob mas na, nws yuav coj los phim cuam rau nws nkaus muaj tub li ntxhais, nkaus muaj tub li ntxhais nws yuav coj mus wb li lawm tuaj rov nram hav, nws hlab mos li nyoos ob tog lawm tuaj ho dej ntsig li voog ob tog los. Nkaus muaj nws yuav dej ntsig li voog ob tog los, nruab nrab tes nws yuav tseg cia nws nraug nus coj los mus lawm yees tsav no tim yog neb nkawm me koob txiv mus thiaj coj niam ces yog nws lees mus nus lawm tim tes sau li zos tsev plam dhau lawm tsev txhua tau li thoob na, sau tau nws ib tug niam lawm nyuj no, nws yuav coj los phim cuam rau nws nkaus muaj tub li ntxhais tuaj rov saum tshoob niam. Ces yog nws lees mus nus kwv tes yuav sau li zos tsev plam dhau lawm tsev txhua tau li tog, sau tau nws ib tug niam lawm nyuj no es nws yuav coj los phim cuam rau nws nkaus muaj tub li ntxhais tuaj rov saum ko no. Ces yog nws lees mus nus lawm tim hlob tes muab nyuj khiav los tiv li nkaus lawm nyuj ntsws, muab nyuj hlua los coj li nkaus lawm nyuj ces, muab coj li nkaus neb nkawm me koob txiv mus thiaj coj tes mus quav tes. Neb tso nyuj ua neb lawm ntes sib li ntshua, nyuj nqaum li qaws peb zag tuaj rau tim lawm tos na. Neb ua tib li zoo es coj los coj li nkaus rau kuv niam Hmoob lawm pom no. Ces yog nws lees mus nus kwv tes muab nyuj khiav los tiv li nkaus lawm nyuj ntsws, muab nyuj hlua los coj li nkaus lawm nyuj ces, muab coj li nkaus neb nkawm me koob tes mus quav tes. Neb tso nyuj ua neb lawm ntes sib li ntshua, nyuj nqaum li qaws peb zag tuaj rau tim lawm daws na. Neb ua tib li zoo es coj los coj li nkaus rau kuv niam Hmoob lawm pom, kuv Hmoob yawm no mos neb nkawm me koob txiv mus lawm thiaj coj niam ces zaum li no kuv txiv mus lawm thiaj coj tes mas muab tus niam lawm nyuj no coj mus kaw li nkaus rau lub mus nkuas qaib na. Kuv mam li ua tib zoo es nrog kuv tub lawm coj kuv nyab saib ni. Zaum li no kuv txiv mus lawm thiaj coj tes muab tus niam lawm nyuj no es coj mus kaw li nkaus rau lub mus nkuas npua. Kuv mam ua tib li zoo es nrog kuv tub lawm coj kuv nyab xyuas no mos neb nkawm me koob txiv mus lawm thiaj coj niam ces zaum li no tes kuv txiv mus lawm thiaj coj muab tus niam lawm nyuj no es coj mus yug li zos rau tom lug tais lawm tos Rooj es mus quaj hneev ni, txhaj lawm nyeem tawm mus lwm xyoo es nws yuav 79 tug mus 10 tug tes, seb ib tug puas yog tus heev no los ces zaum li no tes kuv txiv mus lawm thiab cov tes muab tus niam lawm nyuj no es coj mus yug li zos rau tom lub tais lawm tom rooj es mus quaj ntsuav, txhaj lawm nyeem tawm mus lwm xyoo es nws yuav 79 tug mus 10 tug, seb ib tug puas yog tus xyuas no mog neb nkawm me koob txiv mus lawm thiab cov niam ces zaum li no kuv txiv mus lawm thiab cov tes yuav sau li zog tus niam lawm nyuj no es coj mus kaw li nkaus rau lub hav mus tau dawb no mas ua tib li zoo es tsis tseev tub sab lawm cov tub nyiag xawb ni, npus li lag ob tog lawm tuam ho laug li lag ob tog los, cia rau kuv niam kuv txiv lawm pom yawg es coj mus yug ua tau ib tug lawm tsiaj laug los zov zos no mog ces zaum li no kuv txiv mus lawm thiab cov tes sau li zog tus niam lawm nyuj no es coj mus kaw li nkaus rau lub hav mus tau ntxhw mas ua tib li zoo tsis tseev tub sab lawm cov tub nyiag thwm no, npus li lag ob tog lawm tuam ho laug li lag ob tog zoo, cia rau kuv niam kuv txiv lawm pom yawg thiab tub roog es coj mus yug ua tau ib tug lawm tsiaj laug los zov xyoo tiag no mog neb nkawm me koob txiv mus lawm thiab cov niam. Ob no xwb na, kuv hais los kuv yeej muab hais tso tseg li no xwb thiab. Nej leej twg ho ua mus nug tau zaj twg zoo no tes ho tuaj qhia rau kuv paub thiab, kuv ho tau kawm thiab li na. Sawv daws sib cog kawm sib cog qhia kom peb thiaj paub na. Mas tiag tiag mas zaj txais nyuj hlua mas yeej tsis muaj na, mas yeej muab tig ua dog ua dig zaj niag cob los xwb. Ua li na, lawv ib nrab mas mus nug lawv tias, o, zaj txais nyuj hlua mas nws muaj nws ntag no, tiam sis mas lawv muab hais mas nws tsis zoo na. Yus mloog mas nws yeej tsis zoo ib qho kiag li ntag na, yuav los rau zaj txais li na, tes kuv thiaj, lawv kom muab tig li no xwb no tes kuv cia lam muab tig ua dog ua dig no xwb. Nyob zoo sawv daws na yom, zaj txais nyuj hlua no tes muab coj los hais tso tseg li no xwb lawm, nyob zoo na.